alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2 tarík, 7 mac, 2026. Toi onorar muúntu de asé kessú Arkanor hóbor loi. Ar kessú de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr hóbor loiyóre onorar muúntu házir óiyum. Arkanor Busidong cóor ziyán niki asé, yíanor mazé aijja beinna thaim 11 baze óite cúru goijjé dé Bormar militari hókumote becá becí zagar mazé jet plane loiyóre bumbari goijjé. Militari hókumotor cenel ókkolor mazé Telegramot lekédde ki ítara bicí kamiyab óiye. Añára bicí lamba thaim dóra sai sai aiccí, Mog bagi dol óibolla becá becí kamiyab óiye, bicí Mog bagi ókkol moijjé endilla hoiyóre ítara lekér. Mondhór de asé doóine, Mondhór uttore, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé zalem Mog bagi loiyóre bicí hótara mukabela soillé. Te abar lekédde ki, Arkanor ziyán niki Mondhó cóor asé, híyanor mazé de asé, aijja beinna thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre de asé bicí hótara mukabela soillé. Ziyán niki Meitai fara buli hoó, yíanor mazé, endilla de asé ziyán Tomburu asé, yíanor mazé, Mondhór uttor eriya. Dui zagar mazé mukabela soillé. Te ebar foóila mukabela óiye dé, ziyán niki Meitai fara asé Mondhó cóoror mazé, Mondhór uttor eriya. Toi yíanor mazé beinna 11 baze mukabela cúru óiye. Te ebar de asé dinor zuúror fore 1 baze 20 minitor mazé mukabela céc óiye. Te íbar mazé zalem Mog bagi de asé 10 zon moijjé, becá becí de asé gáil óiye. Endilla ar zuún niki baki accíl, ítara de asé foran loiyóre zaga yían sári diyóre dáiye goi. Endilla dusára nomboror mukabela aijja dinot de asé Tomburur mazé zibá niki óiye, aijja dinor mazé zuúror fore dinor 3 baze 30 minitor mazé mukabela cúru óiye, Tomburur mazé 4 baze 30 minitor mazé mukabela céc óiye. Toi mukabela íbar mazé de asé zalem Mog bagir torfóttu fañs zon moijjé. Endilla de asé háñt zon gáil óiye. Endilla ar zuún baki accíl, uún de asé foran loiyóre zaga yían sári dáiye ói. Endilla aró hoódde ki kúcir hóbor, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu honó gáil no, honó cóhid no, Allaye de asé ítarare hefazot goijjé, kamiyabi goijjé. Mukabela íbar mazé zitaiyé, endilla hoiyóre leikké. Te mukabela íbar mazé de asé gura gara hátiyar ókkol, háte banaiyé dé maimmu ókkol, cóñço cóñço hátiyar ókkol, iín loiyóre de asé mukabela goijjé. Endilla aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army de asé mukabela e dunuwar mazé aijja ziín niki óiye mukabela duwar mazé becá becí sóru saman ókkol larait de asé gonimotor mal ókkol hásil goijjé Mog bagir torfóttu. Te aró hoódde ki ARSA zimmadare becá becí dua gorér, ar de asé mukabela iín kiyólla goródde óite gile Arkanor mazé zeto dóilla koum ókkol asé, beggúnor de asé azadilla buli Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye zan dedde, zalem Mog bagir loiyó mukabela gorér, militari hókumot loiyó mukabela gorédde. Toi zati ókkolore basaibólla, pablik ókkolore basaibólla zalem ókkolottu. Eén hoiyóre lamba gorí leikké niya, te aññí de asé onoráre baittar mazé buzái di. Te ar hás gorí onorá tamam Rohingya zati báiyain ókkol, zibá sóiyi Rohingya koumor dol asé, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, mor Rohingya zati báiyain, aññí de asé onoráre hár thaimor mazé házir ói di onorár muntu sóiyi honnán, golot honnán dahá dibálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.